Her wext otêm şima weş ib. Gel embazon, gel şar ma, şima xêr amê, selamet amê, bên mêvan Gaxon TV. Êr reca verîna Gaxon TV ganî bername virazen. Gaxon TV namê xwu çond û kultur ma ra gen. Gaxon TV bimbarek ib şar mar, Gaxon TV bimbarek ib şimar, Gaxon TV bimbarek ib, bimbarek ib, reyna bimbarek ib. Gel embazon, wexto merim cad bik, mirad iz gen. Şima zafê yin êg mi sirasnên, rind zon kî ez 6-7 serr o sêr sosyal medya, sêr zon dadî xwu şimar qise kina, qal kina, nusina, galgal kina, meymanon gina. Însono ma yo bi yo cê welat ma, kuçon welat ma, welat xerîbon d, kom ho komca, kom quncik do, cê yi sinîn, sinî yo halot tê, sinî yo wext, sinî yo wezîyet ho tê, sê yo merdim, sê yo kes, sê yo kesayetekî hur, xwuser, girêdeyî ni bi pîzi, ni girêdeyî nîz bi mêj, bi mezg, çê ra nû, 50 serrîya mi hereket azadî fayde dî, wend, perwerde dî, xwu resna ina ruej. Çîyog ez museya, çîyog ez pê hesîyeya, çîyog mi fom kerd, mi tim waşt fom kerd xwu şar xwu şimar neşir bikir. Ini dereq belkî guerê 30 ser, efo, biborên, 30 ser mi kar û xebat û xizmetî şar xwu kerd. Bi hêzon, bi partîyon mi ca guret, çi fedekarê mi dest amê mi kerd. Inkê ez 5-6 serr o ha xwu ser, çîyo ez pê hesîyeya, çi dî, çep, raşt, xelet, raşt, çi mi dest ame ez a kina. Pê paştê mi têne şar mi est û ez şar xwu gina virarê xwu sînina, pawina. Inê kar û gurê xwu ez ameya, ameya, ameya. Pê heskerdiş şimaz û pê qeylbeyîş şimaz û pê hajê şar maz mi lazim dî ona sosyal medya, YouTube de yo bernamo ganî virazir, hetonêk wext mi bib, hetonêk emir mi bib, ez zon may xwu da xwu biyar sêr şaşê telefonon şima, nîyoz ma vaj bilgisayaron şima, bib mêvon şima. La êr semêd min a, semêd şar ma ya, semêd Gaxon TV ya yo roja tarîxî ya gorê mi. Eger ma ser bikir, eger ma yo bînon ra hes bikir, eger ma şaştîyon mekir, eger şar xwu ma bid fomkerdiş, zirin zona kî Gaxon TV yo roj biyer, pê quwêt şar ma, pê quwêt şima, xwu bîk yo televîzyono ma vaj şar ma. Her kes haw cê yen, guri ken, raşt çep. Her kes û komik haw çi guri ken, ini dereqid çi von. Piyeriz guerê mi erciyayê qîmetlî. Her kes guerê xwu tê xeletê yin êst. Sey ezik ez o qedîya. Ez nivona, ez pîr û paka her çîyo. Ez pawina, ez sînina, ez raşta dar û bîn yo mileta bîn, ini dereqid çot a. Labelê çêwk mi dest yen, hetonêgî xwu ez şoxulnen, wext xwu şoxulnen, nikuen ra. Tor zon dadî xwu ya kuen ra, tor zon dadî xwu ya wurzen wi, sê yo kesayetî kî zon dadî xwu ra hes ken. Sinîk mi vernî diz va, hetonêk yo keso qelem dêsî gen, zon may mi, zon dadî mi şîron nusen, edebîyat ken, romanon nusen. Welhasil û kelam, ez ey keseton vînina, ona pîyeser, ona bername kena mêmon şima, ê ra tipîya ez dewam ken. La ez vajir si, rastê çîyo ez vajir, zerrê mi hes kena kî şar ma êr bibîn wehêr yo dezgah gird, madî û manevî paşt bidên ma, ma sey yo kom, sey yo ma vaj, tirî ma vaj ekîb, daha guro profesyonel bikir. Ini semeda ez lazim a kî ma, ço çinik, ma vaj sey yo sazî, sey yo partî, sey yo dewlet pê paştê ma de bise, ma eşkên pîyer û pîya yo hêz ib, yo quwet ib. Semed mîsal, ini bername verîn ez ona vajir, şima eşkên YouTube id bib endam, yanî üye Gaxon TV. Eger kî ma 7-8 milyon Zazay se, ma beşkir bername oneyîn, Gaxon TV endame bicir bişo, qebul bikir kî biperoz. O wext yo YouTube sey yo medyaya ma vaj edê navnetewî, girdê dinya, gerdûn. Wextoni bivîn kî ti ini gure hey kên, şar paşt don tu, ew çax bi xwu bi xwu fînansê xwu z çîyo bî şima vêcêr pê reklamon YouTube a z ini gure şen rîya ra ben gird. Ew semeda ki şima komok hey mi guştarî kên. Çîyo ki ez şima ra wazena çû, tabî sifte zon dadî xwu binusên, biwonên, bisînên, cir werte vijên. Çîyo didîn çû, gure oneyîn paşt bidên ci, dam bin wa raş şuer. Pê paştê şima ya, pê dest girêdeyîş şima ya, destdayîş yo bîn şima ya. Înşallah şima her kes ambazon xwu rîyerik, rêkir, bişo, vajên bibên endam Gaxon TV. Eger kî ma beşkir, mesela ma vaj, sey macîr cîron ez eşkera vona roja verîn ra. Eger ma beşkir sosyal medya sêr YouTube id 20 hezar înson ib û sêrwon ma nyoz ey ma vînên, qeyil bên, sey şar bîn, sey yo reklamê ma vaj çikolata kên, nyoz ma vaj yo Adıyaman dondurma kên, 2-3 milyon înson qeyil bên sîyer kên. Eger ma zon xwu en kêm hendê yo çikolata, en kêm hendê yo dondurmay Adıyaman cêr hes bikir, bisînir, ma inî zon xwu ri wartê vêj se, ma Gaxon TV z yo ruej yina kên yo medyaya gird, raşta raşt ben yo Oydî TV. Gelo ma eşkên ni guri bikir? Guerê mi ê, mumkin. Eger her kes hendê, ma vaj yo înson welatperwer, zaf ra kêm sê miz bixêft ini guri ben. Zaf ra kêm. Xêftiyeyî çû her kes bername niken belki. Her kes her edebiyat niken. A ey kên dêrwonon xwu ir, şaîrwonon xwu ir, programon xwu ir, wexton ma weyr vijê, seben ma pîr û pîya bên gird destûn û bînon, şar iz ma yo çî hesibnen o çax. Şar iz o çax mecbur ma yo çî hesibnen. Gel ambazon, ini dereqê mi waşt ona qidi yo dekwetiş virazir. Şima heto ke mi guştarî kerd, la ina deqeya pê ez ê bon şîrovê şima kom est, kom çin. Ini sîstem, sîstem bilgisayar ser, manîk Gaxon TV don rêyer ver bên. Ew semeda zî ez vajir, şima ez, helna ez tey çî est îtya d, ez bêşkir fotoğrafon bêrz, sê o pêl maziyer hop mina pê, sobina fotoğrafon bêrza se ben, nibi se wan be, wa ona qede, ew çax se ben, ez itya ra watono bername ra nîyê. Ra vêtê ija ra vecîya se, ez şîrovon şima, namê şima vînina. O ew çax Ez bon şima kom çi von, se von, se kên, ez ey vînina û ma şîrovê şima şimar wonên. Heta embazok biwaz roja verîn, ina roja tarîxî bibir tor Gaxon TV, bîyer mar, semê Gaxon TV ya, semê zon dadî xo ya qal kir. Yin rê link şawina, ini gore pey linka şen rîye ra. Ew çax şima zî yên fikir û fom xo von. Ha, mi newe ija ra vejîya, ez kota cê şima şîrove kên, kota ija. Itya sey telefon nû, çi eşken rehat şîrovon biwon, şîrovok nivîyert ra nişûse. Ez hê bon sifti ko se vat, kom est ho ma sêr ken, ez namê yi şimar bonir. Şimaz bizon kî ez a şimaz vînina. Embaz Turgut Emre hawtiya von şon tu weşib, şon tu weşib. A min nuştê tu şawit bin itiyay a tu vînên se ti xêr amê. Eya pê Îsa Demîr Xoca hawtiya a ez çî bişawja, ez vaj tiz xêr amê. Îsa Demîra pê merdimo embaz hawtiya şon tu weşib, ez tiz bişawja, tu çi nuşt xo vînir, tiz xêr amê. Merdimo embaza pê Yusuf Xoca, Yusuf Sarı Xoca, şaîr ma û delal Çolîg ra ho ma sêr ken, mi mesajî şawit ekran ma, tiz xêr amê. Ya pê mi kom vajir, wike xo vînen, aha Îsmaîl Baytemur ame va ken, wiz xo. Inkê embazêk mi mesaj yin dî, hetonê inkê ine ez ê bon sinîna ken derg. Hecî Gürbüz hawtiya, a Hecî Gürbüz iz xêr amo, mesaj yi şawina ekran Gaxon TV. Hecî Gürbüz haw vêr dengiz do mon behr do sêr o kerre resim xo on, ti xêr amê. Ramazan Batarey hawtiya, ez wendişî niwonina, ez şawina ekran Gaxon TV, şima pîr û pîya biwonên. Tiz xêr amê çimon ser. Mustafa Ören hawtiya, tiz xêr amê çimon ser, Mustafa. Welhesirê kelam, itya yo nuştiş, çîz amo, Facebook amo, bi raştî Îngilîz çû.